نصيرآباد تعلقي ۽ سٽي ۾ پي پي جي تاريخي فتح جي خوشي ۾ پي پي تعلقي نصيرآباد جي صدر انجنيئر خان محمد ڦلپوٽو، سٽي جي P P city general secretary Ghulam Rasool Khoso, P P تعلقي نصيرآباد جي information secretary Najeeb Ullah Wahucho, P P city Nasirabad جي information secretary Babu Altaf Hussain Kandhro, Umar Aziz Thatto, Abdul Majeed Brohi, Irshad Brohi, Abdul Shakoor Thatto, Ahad Soho, Hafiz Abdul Rauf Shaikh, Farhan Khan Phulpoto, Ali Gohar Khan Phulpoto, Syed Zafar Shah ۽ ٻين جيالن پاران النور مگسي هائوس شهدادڪوٽ پهچي پي پي جي بهادر اڳواڻ جيالن جي جان ورڪرز جي همدرد اڳوڻي صوبائي وزير P P M P A Nawabzada Mir Nadir Ali Khan Magsi کي گلن جا هار پارائي مبارڪباد ڏنائون.